Kaˇ-oˬ le naˍ. Hello, hello. Teˇ maˬ maˇ hpehꞈ-o law. Miꞈ miꞈ te leh. Kaˇ-oˬ le naˍ. Teˇ pawˆ lehˬ a ciˉ k'awꞈ chehˇ a nyi mehˍ, kaˇ maˇ kaˇ ve. 84, 24 g'aˇ taˇ la-oˬ law. Kaˇ-oˬ le naˍ, ได้ยินแล้วค่ะ ceˇ. โอเคแล้วครับ ขอบคุณครับ le kaˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Kaˇ-oˬ ceˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kaˇ maˇ kaˇ ve hk'a dehꞈ k'awꞈ hto laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ hkui awˬ hkawˇ tcuhˉ chehˇ a nyi shaˍ le. Teˇ peu sheˍ mehˍ Laˇ huˍ yaˇ-oˬ. Kaˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Nyi kaˇ-oˬ law vaˬ le teˇ pawˆ lehˬ. ได้ยินแล้ว โอเค Kaˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Nyi kaˇ-oˬ law vaˬ le teˇ pawˆ lehˬ. Kaˇ daꞈ jaˇ-oˬ law nyi. OK, YouTube paˇ awˬ kaˇ jaˇ-oˬ law mehˍ teˇ pawˆ lehˬ. Teˇ pawˆ Facebook paˇ k'awꞈ chehˇ a nyi shaˍ le, nawˬ hui kaꞈ chi g'a ga chehˇ nyi laˇ mehˍ, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ. Haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo naˉ teˇ g'aˇ le le, a ciˉ g'a ga chehˇ nyi laˇ mehˍ. Facebook paˇ ve teˇ peuˬ nyi a nyi shaˍ le. Hk'aˬ hk'e le naˍ. Teˇ pawˆ โทรศัพท์ yuˬ te leh chehˇ nyi chehˇ a ve mehˍ. Teˇ ha leh. Oˇ, kaˇ daꞈ law, kaˇ daꞈ law. Kaˇ daꞈ law mehˍ, Facebook paˇ lehˬ kaˇ daꞈ law mehˍ. Teˇ ha leh. Teˇ ha k'awˇ chi teˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ law. OK, nyi ma haꞈ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ kaꞈ maˇ g'a taˆ la ve, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. K'ai k'ai laˬ laˬ te k'o le, yaꞈ k'aw g'a tawˆ e k'o huiˍ jaˇ laˇ ve k'oˆ Laˇ huˍ yaˇ-oˬ. Heh tehꞈ laˇ ve, hk'awꞈ caˇ ve peuˬ aˉ kaꞈ le ngaˬ meh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ maˇ k'awꞈ la laˇ k'oˆ ve. Ngaˬ le aˬ ma g'a te kaꞈ dawˇ a ve le, nyi hk'aˇ hk'a suh te ve k'oˆ ma hk'e k'o teˇ pawˆ pawˆ k'o heh tehꞈ ve k'oˆ ma. A lo ngaˬ ve chi kaꞈ maˇ daꞈ le, g'a te k'o hk'a jehˇ te ve le, g'awˬ te k'o heh tehꞈ heˍ ve naˉ. Heh tehꞈ k'o awˬ g'aˇ maˇ cawˬ cawˬ k'awꞈ k'ai laˇ ve. A lo teˇ pawˆ tuˉ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ k'ai yoˬ hehˉ mehˍ le. Loꞈ la chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Taˇ tsuhˇ baˬ laˇ heˆ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Taˇ tsuhˇ baˬ laˇ heˆ mehˍ. Facebook paˇ awˬ kaꞈ nyiˇ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la-oˬ law le hk'e k'o, YouTube paˇ awˬ kaꞈ nyiˇ ha g'aˇ gaˬ la la yoˬ law mehˍ le, teˇ ha k'awˇ chi g'aˇ hpaˆ gaˬ la-oˬ law. Hk'e k'o teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaꞈ nawˬ hui kaꞈ taˆ la gaˬ peuˬ law k'o, awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tcuhˉ kaˇ feu laˇ le, awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e ve kaˇ daꞈ laˇ maˇ kaˇ daꞈ laˇ le hk'aˬ hk'e kaꞈ le awˬ bon te leh a ciˉ hto feu laˇ mehˍ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ yaw k'ai k'o e, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hkawˇ ngaˬ ceh kaˇ ve le, shu hkawˇ shu shaˉ maˇ kaˇ taˉ-oˬ naˉ. Hk'e k'o, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le kaˇ maˇ kaˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, awˬ bon te leh a ciˉ hto laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ hkui awˬ chehˇ nyi chehˇ ve naˉ. A lo yaꞈ puiˉ awˬ g'aˇ ca caw leh, a lo chi hk'e te maˇ hpehꞈ taˍ heˉ mehˍ le. Awˬ g'aˇ k'awꞈ caw leh k'awꞈ caˇ mehˍ ve k'oˆ caweh maˇ heˆ, awˬ k'awꞈ meuꞈ ve a, awˬ g'aˇ caw tuˉ k'o daꞈ yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˍ chi g'a caˇ yawˇ mehˍ le maˇ heˆ k'o lehˬ, uˉ tehˉ tehˉ lehˬ k'ai la ve mehˍ le, uˉ tehˉ tehˉ lehˬ. Yaꞈ e ga hkawˇ laˇ. Oˇ, shehˆ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ laˇ-oˬ law. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ baˬ laˇ law mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ baˬ laˇ ve kaꞈ, baˬ laˇ peuˬ leh dawˇ ve teˇ pawˆ pawˆ k'o, maˇ baˬ laˇ peuˬ heˆ law. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve law mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. A tcuhˉ chehˇ piˇ a haꞈ teˇ hpaˍ ca maˇ mawˬ ceˇ. Shehˆ ha leh ngaˇ chi awˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ law le, Facebook paˇ awˬ haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ. Hk'e k'o, YouTube paˇ awˬ hk'aˬ nyaˇ gaˬ leh teˇ ha leh suhˍ chi g'aˇ gaˬ la-oˬ law. Kaˇ daꞈ-oˬ laˇ, YouTube paˇ awˬ kaꞈ hk'a dehꞈ hto laˇ mehˍ, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ. Gaˬ laˇ-oˬ mehˍ, saˍ laꞈ ma-oˬ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ kehˬ daꞈ jaˇ mehˍ law na chehˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. YouTube paˇ awˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, teˇ ha leh hkawꞈ chi hiˉ g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Choˬ pawˆ uˉ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaꞈ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, chaw paˆ kaꞈ g'a ga pehˍ piˇ a laˇ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Shaˍ piˇ maˇ k'o, shaˍ g'a maˇ ve le. Nawˬ hui hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ k'o, shu aꞈ oˇ hk'e piˇ ceˇ. Hk'e k'o, nawˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ shu aꞈ piˇ law k'o le, nawˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ geh awˬ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Nyi ma haˍ jaˇ dawˇ nawˇ jaˇ saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ yoˬ leh, awˬ tehˬ yoˬ laˇ. Maˇ chiˇ maˇ baˬ mehˍ ceˇ. Kaˇ chehˇ awˬ mehˍ saˍ ma awˬ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Maˇ chiˇ maˇ baˬ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw awˬ g'aˇ g'a ve naˉ le. Leuˉ leh kaꞈ, Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon le hk'a dehꞈ k'awꞈ coˇ caˇ leh te k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ chiˇ baˬ laˇ le. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. A ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ kaꞈ a ciˉ ma awˬ sha taˇ yuˬ taˆ maˇ peuˬ daꞈ heˆ leh naˉ. A lo, awˬ caˉ mehˍ jaˇ. Awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ, awˬ k'awꞈ caˇ mehˍ maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ. Chi teˇ hk'aˇ lehˬ maˇ laˬ-oˬ mehˍ le, awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Yaˇ te caˍ k'o ngaˬ kaꞈ k'awꞈ meuꞈ k'oˆ le, maˇ te caˍ tuˉ k'o maˇ meuꞈ. Ok, ok. Awˬ bon uiˍ jaˇ, taˇ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ hk'a dehꞈ hto laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Kaˇ maˇ kaˇ ve laˇ hk'aiˉ hpehꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ hto laˇ mehˍ. Maˇ hto laˇ ve teˇ ceuˬ taˇ te mehˍ laˇ. Awˬ ha hkawꞈ chi hkawꞈ g'aˇ gaˬ laˇ awˬ lawn mehˍ vaiˇ caꞈ. Teˇ peu-eˬ law daꞈ a shaˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ comment teˇ hpaˍ bvuhꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Bon g'a, bon g'a piˇ mehˍ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ hui kaꞈ bon g'a piˇ, bon te k'o bon g'a tuˬ yoˬ mehˍ. Bon te k'o-eˬ bon g'a tuˬ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ kaꞈ sa taˇ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve mehˍ, taˇ zuhꞈ-e sheˍ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ hpaˍ law k'o k'oˆ ve ceˇ, oˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ maˇ tawˆ la-o law k'oˆ ceˇ. Tawˆ la tuˬ yoˬ le. Ngaˬ huiˍ jaˇ leh maˇ taˆ la ve mehˍ le. Yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ te g'uiˬ teˇ g'aˇ k'ai chehˇ leh, teˇ pawˆ tuˉ k'o peuˬ g'aˇ-oˬ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ peuˬ g'aˇ-oˬ naˉ. Sa taˇ laiˉ law cawˬ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ kaꞈ taˇ zuhꞈ-e sheˍ k'oˆ laˇ gaˇ ve le nawˬ hui a kaꞈ. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ sheˍ, taˇ zuhꞈ-e sheˍ. A heˆ leh, Ok, taˍ yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ. YouTube paˇ awˬ 212 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn ka naˉ mehˍ daꞈ jaˇ. Yaꞈ nyi dawˇ law a ve hk'e le biˇ lawꞈ ve chaw kaꞈ cawˬ leh awˬ le, dawˇ a ve teˇ ceuˬ leh awˬ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Teˇ ha pa nyiˇ pawˆ le, sa hteˇ g'a hpehꞈ naˍ dawˇ k'o, dawˇ law a ve naˉ, teˇ ha pa nyiˇ pawˆ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ dawˇ law kuiˬ naˉ. Ok, taˍ yuˬ mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taꞈ g'uiˬ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ, dawˇ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'aˇ mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ awˬ yanˇ piˍ pa chehˇ aw mehˍ. Haw ve awˬ shaˉ shaˍ te k'o shaˍ heh taˆ la chehˇ awˬ lawn, mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ k'o shaˍ te k'o shaˍ mehˇ awˬ mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ, mvuhˇ kaˆ shehˍ ma peu eˬ la hpawˇ chehˇ awˬ mehˍ. Haw ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la chehˇ aw. Hk'e k'o, chi hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo aˉ nyiˇ hk'awꞈ aˉ kehˉ haw tsuhˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'a dehꞈ gu hehˇ taˍ mehˍ le haw jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ chi hk'awꞈ paˇ awˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi kaꞈ 2 ha pa February ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ teˇ nyi yoˬ. Laˇ huˍ chaw mawˇ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ taˍ daꞈ ve law k'o, awˬ leh hk'a gaˬ daꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kanˉ taˍ te ve awˉ lawˉ peuˬ teˇ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi lehˬ le 2 ha pa February ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ 16 nyi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ dawˇ law kuiˬ awˬ nyi hpehꞈ ve naˉ, dawˇ law jaˇ ve awˬ nyi le, shaˍ htiˇ g'a hpehꞈ naˍ le, shaˍ g'a caˇ naˍ, chi miˉ htiˆ g'a caˇ tuˬ naˍ le, yaꞈ nyi dawˇ law jaˇ ve yoˬ le. Maˇ vuiˬ a paˍ tuˉ k'o dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ vuiˬ a paˍ law k'o dawˇ law kuiˬ cawˬ leh awˬ hti liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ tawˆ-oˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ 16 nyi le g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh cawˬ hk'awꞈ 2026 hk'awꞈ mvuhˇ hk'awꞈ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ naˬ maˇ gawˬ leh teꞈ tsuhˇ kanˉ maˇ k'aˉ maˇ htaw ve law k'o, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sha taˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sha taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui le awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o kaꞈ, Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ g'a ga กดติดตาม leh le กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ neˉ hui Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve hpawˇ kaꞈ le ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม te leh le neˉ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ yuˬ veu laˇ taˍ ve le sha taˇ teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Le hk'e k'o ngaˬ hui awˬ lawn peu te lawˬ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sha taˇ htaꞈ le awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ k'ai taˍ ve lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ hpawˇ haw tsuhˆ jaˇ k'ai tuˬ law mehˍ le. Laiˉ hpawˇ haw tsuhˆ jaˇ k'ai tuˬ law, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e te leh le chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ, teˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh teˇ kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ nyiˇ yanˇ shehˆ yanˇ le, teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ, teˇ hkui gawˬ, teˇ hkui haw, chi hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ ha pa peuˬ laˇ hpawˇ lehˬ, hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui k'awꞈ piˇ laˇ taˍ ve sha taˇ awˬ hk'aw lo nyi ve law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ teˇ puiˇ cawˬ heꞈ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ jaˇ jaˇ leh k'oˆ k'o jaˇ tuˉ k'o maˇ jaˇ lawˬ le. Laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ chaw 10 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 20 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 18 nyi taˍ leh 22 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ ti le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ leh, teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o k'awꞈ gawˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nyi hpawˇ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le mvuhˇ shawˉ naꞈ hpawˇ a ciˉ gawˬ leh cawˬ aˉ law k'o, taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ hk'a hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw chiˇ haw moˍ ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ taˆ k'ai chehˇ awˬ lawn mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ a ciˉ cawˬ law le 16 nyi taˍ leh 20 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ ha ve aꞈ 10 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 30 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ tuˉ k'o mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ. 30 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 40 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ tehˆ g'a taˍ law le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ. Hk'e k'o กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 10 เปอร์เซ็นต์ hk'e cawˬ ceˇ. Le hk'e te leh 21 nyi taˍ leh 22 nyi law k'o, mvuhˇ yeˬ teˇ puiˇ k'awꞈ loꞈ laˇ tuˬ law le กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ laˬ tuˬ ve 10 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 30 เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˇ ngaˇ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ laˇ tuˬ ve chi teˇ suhˉ peuˬ laˇ hpawˇ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo naˉ, 18 nyi taˍ leh 22 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ puiˇ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ. Teˇ kaꞈ teˇ ti laˬ maˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ kaꞈ teˇ ti a ciˉ cehˇ laˬ tuˬ yoˬ. Teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ haw lonˉ kaꞈ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'aˬ hk'e k'o htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh le neˉ hui awˬ to neˉ hui yehˬ k'a luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai g'a tuˬ awˬ pon le teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Leh cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi ngaˬ ngaˬ k'o k'o mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laiˉ diˬ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ le chi teˇ ha pa peuˬ a laˇ k'o peuˬ e ve ceˇ. Hk'e k'o haw ve awˬ yanˇ taˍ shawˍ loꞈ e ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ awˬ haw ve awˬ yanˇ lehˬ le ngaˇ ha pa peuˬ la hpawˇ hk'a gaˬ haw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ k'o mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. A loˬ ca dawˇ peuˬ a nyi k'o le, a lo a nyi hk'awꞈ kaꞈ haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve k'oˆ ma chi hk'awꞈ lehˬ a nyi hk'awꞈ aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ haw jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le, mvuhˇ haw gawˬ tuˬ ve ehˉ teˇ hpaˍ maˇ keu a k'o mvuhˇ hk'awꞈ lehˬ chehˇ kaꞈ maˇ g'a la ve yoˬ le. Taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ mvuhˇ cha tsuhˆ a laˇ k'o lehˬ, shaˉ g'awˬ leh kaꞈ maˇ hawˆ lawꞈ lawꞈ k'ai ve mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ sehˆ yanˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, yawˇ ve yawˇ awˬ yanˇ hk'a suhˍ cawˬ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ le hk'a dehꞈ cawˬ leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˍ pa ve htaꞈ neˇ hui awˬ to haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon le, awˬ to nyi haꞈ shaˉ ve chi kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ le. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve chi kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ leuˆ k'ai peuˬ k'oˆ ma, sawˉ sawˉ na yoˆ te tcuh k'ai tuˬ ve le, ha pa suhˉ hiˉ nyi nyiˇ ha pa February ha pa htaˇ, ngaˬ hui mehˆ keu peuˬ-a ve yoˬ le. Mehˆ keu peuˬ-a ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le, oˇ k'o le, shu aꞈ kehˉ meh g'a maˇ ve tuˉ k'o le, ภาคภูมิใจไทย le, สส g'a maˇ ve law naˍ baꞈ teˇ le g'a maˇ ve le, ภาคภูมิใจไทย hpehꞈ ve yoˬ le g'a maˇ ve. Peuˬ aˉ k'o naˍ baꞈ nyiˇ law k'o le, พรรคประชาชน hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh naˍ baꞈ shehˆ, naˍ baꞈ shehˆ law k'o พรรคเพื่อไทย le, naˍ baꞈ awˇ law k'o พรรคกล้าธรรม le, naˍ baꞈ ngaˇ ประชาธิปัตย์ ceˇ mehˍ le. Le hk'e k'o, cawˬ hk'awꞈ paˇ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mehˆ keu ve awˬ hk'aw lo dawˇ law ve hk'e le, biˇ lawꞈ paˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ law ve hk'e le maˇ biˇ lawꞈ ve awˬ moˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve maˇ shuˍ daꞈ naˉ, dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le shu aꞈ kehˉ mehˆ g'a maˇ jaˇ ve awˬ ภูมิใจไทย hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, chi teˇ hkui yawˇ hui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le taˍ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ, chi teˇ hkui yawˇ hui พรรคภูมิใจไทย ceh tiˉ law k'o, maˇ lawꞈ heꞈ ve naˉ, สส maˇ biˇ ve le. Maˇ biˇ ve htaꞈ pa taw le, yawˇ hui kaꞈ chaw g'aꞈ ca keu chehˇ ve yoˬ. Le hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ hk'aˇ chaw teˇ ha เปอร์เซ็นต์ tuˉ k'o maˇ heˆ heˆ mehˍ le. Awˬ hk'aˇ laˇ k'oˆ a laˇ k'o chi teˇ hkui le พรรคภูมิใจไทย chaw le พรรคเพื่อไทย aꞈ ca jeˬ ve ceˇ, ca jeˬ ve ceˇ le. Hk'e te leh พรรคเพื่อไทย kaꞈ jeˬ leh jeˬ hawˬ ceˇ, พรรคเพื่อไทย kaꞈ รัฐบาล teˇ geh pawˇ te a k'oˆ ceˇ le. Hk'e te peuˬ aˉ leh le, yawˇ hpaˆ yehˉ le awˬ yehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ kaꞈ laiˉ hpaˆ ca jeˬ ve law le. พรรคประชารัฐ teˇ g'uiˬ le, laiˉ moˍ htaꞈ ca jeˬ ve law le. Hk'e k'o jeˬ g'a leh awˬ mehˇ chaw nyiˇ ha hiˉ chi hpaˆ hk'e g'a awˬ law le. สส naˉ mehˇ maˇ heˆ le, สส nyiˇ ha hiˉ chi hpaˆ hk'e g'a awˬ. Hk'e k'o a ciˉ tuˉ k'o le, hk'a dehꞈ zuhꞈ maˇ k'ai daꞈ heꞈ ve naˉ. Hk'e k'o sa taˇ kaꞈ tawˆ jaˇ k'oˆ ma le, laiˉ g'aˇ laiˉ hkawˇ tawˆ ve yoˬ le. G'a kaˇ ve awˬ พรรคกล้าธรรม le htaꞈ maˇ yuˬ pawˇ k'oˆ kaꞈ k'oˆ a paˆ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ ha เปอร์เซ็นต์ tuˉ k'o maˇ heˆ heˆ naˉ le, hk'aˬ hk'e kaꞈ zuhꞈ ve le sa taˇ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ law na sheˍ a ma te le k'oˆ k'o, chi teˇ hkui le mehˆ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ, กรรมการ mehˆ keu hpawˇ ve กกต kaꞈ maˇ laꞈ lawˇ sheˍ ve a ma te le k'oˆ k'o, กรรมการ กกต le mehˆ keu paˍ, mehˆ keu hpawˇ le nyi haꞈ shaˉ paˍ กรรมการ teˇ hpaˍ hui geh lo mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ lawn taˍ loꞈ la ve kaꞈ maˇ ve ceˇ mehˍ le. Mehˆ vuiˬ mehˆ hawˇ ve htaꞈ taˍ leh awˬ mehˆ keu ve awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te yaꞈ ve teˇ hpaˍ taˍ loꞈ la ve kaꞈ maˇ ve ceˇ. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e hpawˇ mawˬ k'ai tuˬ naˍ maˇ suhˍ sheˍ naˉ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, mehˆ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, กกต teˇ hpaˍ naˉ le yawˇ hui g'a laꞈ lawˇ ve le. Chi teˇ pawˆ mehˆ keu taˍ ve สส teˇ hpaˍ chaw, mehˆ keu taˍ ve le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh taˍ te k'ai hpehꞈ-oˬ, teˇ ha เปอร์เซ็นต์ hpehꞈ-oˬ k'oˆ leh le, กรรมการ mehˆ keu hpawˇ ve กกต yawˇ hui g'a รับรอง sheˍ ve yoˬ. รับรอง peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ leh รัฐบาล chaw le yawˇ hui รัฐบาล จัดตั้ง hpehꞈ ve naˉ. Peuˬ aˉ law k'o le จัดตั้ง g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o kaꞈ, yawˇ hui รัฐสภา awˬ hk'aw lo yawˇ hui te k'ai tuˬ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ นโยบาย teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ g'a hto ve le. Hto peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ leh kanˉ taˇ te k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui hk'aˬ hk'e naˍ le, 100% tuˉ k'o maˇ heˆ heˆ ve naˉ le, hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ sheˍ mehˍ le. พรรคเพื่อไทย geh awˬ pawˆ tuˬ naˍ, maˇ heˆ leh พรรคกล้าธรรม naˍ le, yaꞈ hk'aˇ พรรคเพื่อไทย tuˉ k'o พรรคภูมิใจไทย paw laˇ k'o paw a k'oˆ ve naˉ le, teˇ moˍ eˬ tiˉ k'o maˇ lawꞈ ve htaꞈ pa taw le g'a pawˆ daꞈ te ve le. พรรค teˇ moˍ ceh tiˉ law k'o yawˇ hui รัฐบาลจัดตั้ง maˇ g'a ve naˉ, ฝ่ายค้าน aꞈ kehˉ สส g'a maˇ ve le maˇ heˆ law k'o, kanˉ te k'ai maˇ laˬ le, รัฐบาล te k'ai maˇ laˬ naˉ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ law k'o, zehˬ tuˉ k'o le maˇ g'a heˆ ve yoˬ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ te k'ai tuˬ ve zehˬ maˇ g'a heˆ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai naˍ kaꞈ maˇ suhˍ sheˍ naˉ le, teˇ hpiˆ te yaꞈ ve law k'o kaꞈ, hk'a peu-eˬ g'a k'awꞈ jehˇ naˍ, hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ sheˍ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล กรรมการ miˇ kuiˬ hpawˇ ve กกต yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ ve law haꞈ yuˬ taˍ ve ceh tiˉ yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mehˆ kuiˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le ngaˬ hui รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ chuˆ le นายกรัฐมนตรี awˬ suhˉ k'awꞈ g'a tuˬ ve chaw a laˬ hk'e awˇ ha pa ngaˇ ha pa hk'e htaˇ leh le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ chuˆ leh awˬ นายกรัฐมนตรี oˇ hk'e htaˇ g'a tuˬ hehˉ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui mehˆ kuiˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ le mehˆ kuiˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve le g'aˇ hteꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ ve laiˉ ceuˬ cawˬ heˆ ve yoˬ le. A shu teˇ moˍ cawˇ naˍ maˇ suhˍ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve, teˇ g'aˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hk'aw lo k'ai maˇ hpehꞈ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le การเมือง hpawˇ caˉ daꞈ ve naˉ le awˬ lawn k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ uˉ peunˍ k'ai tuˬ ve le awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e hpawˇ mawˬ peu taˍ ve chi teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shiˍ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh awˬ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ hk'aw lo iˉ shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a loˍ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ tuˬ nuˇ tuˬ shaˆ htaꞈ te veu laˇ leh le chaw yaˇ geh awˬ pehˉ laˬ ve k'oˆ lo naˉ le, hpuiˇ g'uˇ ve a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ hk'awꞈ paˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ le hpuiˇ g'uˇ ve a naˍ hpehꞈ leh suh ceˇ k'oˆ ma, chaw teˇ g'aˇ suh ceˇ, awˬ lawˉ peu teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ceˇ. Cawˬ hk'awꞈ 2569 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ le hpuiˇ g'uˇ ve a naˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le teˇ g'aˇ naˍ leh suh ceˇ mehˍ. Hk'e k'o mvuhˇ awˬ จังหวัดระยอง hpawˇ ve chaw ceˇ le hawˉ hk'aˆ paˍ ceˇ hpuiˇ cheꞈ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ hpuiˇ teꞈ cheꞈ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ hehˉ dawˇ leh le, naˆ tsuhˇ maˇ ca juˇ e ve ceˇ. Hk'e te leh teˇ suhˉ nyi suhˉ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh le naˍ laˇ ve naˉ, naˆ tsuhˇ yehˬ k'awꞈ k'ai leh tehˆ a nyi ve chaw, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo hpuiˇ g'uˇ ve a naˍ awˬ pfuhˇ ma geh law ceˇ. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ le haꞈ gu maˇ taˆ e ve htaꞈ pa taw g'a suh sheˍ ve yoˬ. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ 2569 hk'awꞈ neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpuiˇ g'uˇ ve a naˍ hpehꞈ leh le chaw awˉ lawˉ teˇ g'aˇ suh mehˍ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ sa taˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui hpuiˇ mehˆ nyi hu taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hpuiˇ mehˆ nyi le hpuiˇ g'uˇ ve a naˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ, naˆ tsuhˇ vaˇ se teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ca juˆ faˍ piˇ mehˍ. Hpuiˇ mehˆ nyi ngaˬ hui haꞈ ve tuˬ nuˇ tuˬ shaˆ yoˬ. Hpuiˇ mehˆ nyi chaw awˬ shaˍ caˇ tuˬ maˇ heˆ le, hu a leh awˬ chawˇ muiˬ daꞈ tuˬ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui haꞈ ve tuˬ nuˇ tuˬ shaˆ ehˉ teˇ hpaˍ le, hu a leh awˬ chawˇ te daꞈ tuˬ ve hpuiˇ mehˆ nyi chi teˇ hpaˍ hpuiˇ g'uˇ ve a naˍ le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ, naˆ tsuhˇ vaˇ se teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ca juˆ faˍ piˇ. Hpuiˇ mehˆ nyi aꞈ faˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ geh awˬ hpuiˇ g'uˇ ve a naˍ chi teˇ hpaˍ pehˉ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ gu na e tuˬ naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ ceˇ. Suh ve teˇ hk'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ chi teˇ ceuˬ lehˬ le hpuiˇ maˇ k'o mehˆ nyi aꞈ le taˇ ca liꞈ mehˍ. Yaˇ ehˉ law k'o mehˍ tu ca g'awˬ hpehˇ piˇ le hpuiˇ aꞈ le ca liꞈ te hpuiˇ mehˆ nyi chiꞈ la gaˆ chiꞈ la ve mehˍ le. Yaꞈ k'o hpuiˇ mehˆ nyi leh naˆ tsuhˇ vaˇ se maˇ juˇ aꞈ ve law k'o ca gaˆ chiꞈ laˇ ve maˇ k'oˆ le ca geuꞈ chiꞈ laˇ ve, ca gaˆ k'ehꞈ laˇ ve kaꞈ le awˬ pfuhˇ ma cawˬ ve law k'o chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo pehˉ laˬ puiˉ ve ceˇ. Le hk'e k'o chi teˇ ceuˬ kaꞈ haw jaˇ ve awˬ yanˇ loꞈ e laˇ k'o, haw ve htaꞈ pa taw chaw yaˇ ceh tiˉ maˇ heˆ le, haw leh nyi ma maˇ sha ve, hpui mehˉ nyi htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ haw jaˇ laˇ k'o nyi ma maˇ sha ve, hk'e k'o cheꞈ la ve mehˍ le. Hpui mehˉ nyi a taˇ liꞈ guiˇ mehˍ le. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ hu a leh meuˇ a ve maˇ heˆ law k'o cheꞈ la ve le. Hk'e k'o hpui ca cheꞈ puiˉ ve law k'o kaꞈ, hpui cheꞈ a laˇ ve hk'aw kuiˬ awˬ te awˬ hk'oꞈ te meuˇ awˬ iˉ kaˆ hk'a dehꞈ chiˇ baˬ le, sa pehˍ chiˇ baˬ leh g'aˇ hteꞈ chiˇ baˬ ceˇ te a leh, naˆ tsuhˇ vaˇ seˇ teˇ hpaˍ haˆ g'a ca juˆ faˍ ve yoˬ le. Hpui mehˉ nyi pfuhˇ veu laˇ ve awˬ pfuhˇ ma a naˍ lonˉ chi kaꞈ chaw yaˇ geh awˬ hpehꞈ a laˇ k'o haꞈ shaˉ tuˬ naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hu taˍ ve hpui mehˉ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le naˆ tsuhˇ vaˇ seˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ juˆ piˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Te leh kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui a loˬ sa taˇ kaꞈ bvuhˬ jaˇ k'oˆ ma le, เชื้อไวรัสนิปาห์ k'oˆ ve le, mawꞈ geh awˬ te leh chaw yaˇ geh awˬ pehˉ laˬ ve k'oˆ ve chi le, mawꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ law le, ponˬ naˉ le, ponˬ naˉ le, ponˬ naˉ geh awˬ te leh chaw yaˇ pehˉ laˬ ve เชื้อไวรัสนิปาห์ k'oˆ ve chi le, nuˇ awˬ Kaˇlaˇ naˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ htaˇ hpehꞈ leh chaw kaꞈ suh ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ a naˍ chi chiˇ ma ma maˇ k'awꞈ pehˉ k'ai-oˬ ceˇ. Chi teˇ hkui tuˉ k'o k'awꞈ yawˇ la-oˬ ve naˉ le. Hk'e te leh awˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ law k'o le, a naˍ awˬ pfuhˇ ma เชื้อไวรัสนิปาห์ chaw maˇ pehˉ gaˬ la heꞈ ceˇ. Mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh maˇ cawˬ heꞈ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o suhˍ social media hpawˇ online hpawˇ law k'o maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ teˇ hpehˇ tawˆ la ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o a shu teˇ g'aˇ leh le nawˬ hui leh awˬ mawˬ ve law k'o kaꞈ taˇ k'awꞈ chehˇ k'ai mehˍ le, taˇ k'awꞈ chehˇ mehˍ, taˇ ca กดไลค์ piˇ mehˍ le. Chi hk'e le ve liꞈ sa taˇ awˬ pawˆ le mvuhˇmiˬ yaˇ kaoˇ hu toˇ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo เชื้อไวรัสนิปาห์ le ponˬ naˉ geh awˬ te leh hpehꞈ la ve a naˍ chi awˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le maˇ pawˍ tawˆ la heˆ le. Chi lehˬ a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te paˍ le teˇ hpaˍ sa taˇ piˇ gaˬ la taˍ ve yoˬ. Maˇ mawˬ heꞈ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ le mawꞈ htaꞈ te leh chaw yaˇ pehˉ laˬ ve le โรคฝีดาษวานอน k'oˆ ve chi tuˉ k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo pehˉ loꞈ la-oˬ ve naˉ le naˬ ve chaw kaꞈ awˬ hinˉ g'aˇ hpaˆ gaˬ-oˬ leh cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ โรคฝีดาษวานอน k'oˆ ve le โรคฝีดาษลิง k'oˆ ve chi hpehꞈ ve naˉ le a laˬ hk'e 10 g'aˇ hpaˆ gaˬ-oˬ ceˇ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ. Hk'e te leh peuˬ laˬ taˍ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo, peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le htawnˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve htawnˍ yaˇ teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma le โรคฝีดาษลิง k'oˆ ve a naˍ chi hpehꞈ leh suh ve ceˇ. Htawnˍ hk'aw chehˇ a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o htawnˍ nyi haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˍ chi teˇ hpaˍ le htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a k'awꞈ pehˉ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ chi teˇ hkui faˍ chehˇ ve yoˬ. Tehˆ nyi chehˇ ve ceˇ le. Caˇ htaꞈ caˇ chi ma ma maˇ g'a pehˉ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ, awˬ lawn k'o htawnˍ hk'aw chaw chi k'ehˉ te k'o teˇ geh hpoˆ chehˇ ve naˉ, daꞈ kaꞈ maˇ daꞈ kehˬ ve htaꞈ pa taw caˇ htaꞈ caˇ pehˉ daꞈ k'ai nga ve yoˬ. Hk'e k'o htawnˍ yaˇ teˇ g'aˇ le โรคฝีดาษลิง k'oˆ ve chi hpehꞈ leh awˬ suh ve chi kaꞈ yawˇ awˬ to hk'aw a naˍ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ leh ceˇ k'oˆ ma le laiˉ ceuˬ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw awˬ g'aˇ maˇ g'a ve naˉ. Hk'e te leh htawnˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve htawnˍ yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le โรคฝีดาษวานอน maˇ heˆ kaꞈ ฝีดาษลิง k'oˆ ve chi hpehꞈ leh teˇ g'aˇ suh ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ gaˬ la taˍ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, haꞈ daꞈ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo le suhˉ veˆ teˇ hpaˍ g'a-oˬ laˇ. Laiˉ g'aˇ dawˬ kuˬ laˬ g'a ve ceˇ, laiˉ g'aˇ chawˇ kaꞈ lehˆ g'a ve, laiˉ g'aˇ hpu baꞈ g'a ve ceˇ, le laiˉ g'aˇ law k'o teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ g'a ceˇ le. Le laiˉ g'aˇ k'o teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ g'a ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ le haꞈ ve chaw awˬ tehˬ tehˬ law k'o te tawˆ la ve taˇ heˆ kaꞈ loˍ ve k'oˆ ma le. Haꞈ ve k'oˆ leh nyi ma hk'aw ceh haꞈ leh le mawꞈ k'aw ceh haꞈ ve kaꞈ maˇ biˇ lawꞈ mehˍ le. Haꞈ ve k'oˆ ve chaw g'a te tawˆ la ve le. Hk'e k'o teˇ yehˬ k'a le le kaꞈ le cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh haꞈ daꞈ piˇ le g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon taˍ leh kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ bon chi lehˬ, neˇ hui yehˬ k'a hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ puiˉ leh haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ puiˉ ve htaꞈ pa taw, neˇ hui yehˬ k'a hk'aw lo loꞈ la ve ceˇ. Maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ puiˉ le diˇ daꞈ yaꞈ daꞈ hk'e ve law k'o, g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ taˍ leh kaꞈ le chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ mehˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le yehˬ k'a hk'aw g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon shiˉ teˇ hpaˍ taˍ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon neˉ hui yehˬ k'a hk'aw lo loꞈ la g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, a yiˇ uiˍ jaˇ ve yehˬ k'a hk'aw cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ha daꞈ pehˇ daꞈ piˇ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ chaw le, chaw yaˇ kaꞈ chu a laˇ k'o le cawˇ gaˇ ve naˉ, teˇ hpaˍ law k'o awˬ hpfuhˇ k'oˍ ca sawˆ baˬ e ve le, chi yehˬ ca te tawˇ keu e ve law, awˬ hpfuhˇ k'oˍ le, awˬ maˇ g'a caˇ maˇ tuˬ. Hk'e k'o, chi ve kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, le awˬ hpfuhˇ k'oˍ hpiꞈ leh tawˇ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ to cawˇ la leh chehˇ sha ve kaꞈ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ma. Teˇ hpaˍ k'o awˬ g'aˇ daꞈ, teˇ hpaˍ k'o awˬ g'aˇ maˇ daꞈ le. Teˇ hpaˍ k'o le chaw yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma le, yawˇ awˬ hpfuhˇ k'oˍ le awˬ chu jaˇ ve htaꞈ pa taw awˬ hpfuhˇ k'oˍ hpiꞈ a leh ca tawˇ cuˇ e ve ceˇ. Ponˬ laˇ ve 15 hk'awꞈ gaˬ ve ceˇ k'oˆ ma le, yawˇ awˬ hpfuhˇ k'oˍ le chi hk'e naˉ le yawˇ awˬ to leh awˬ hpfuhˇ k'oˍ sawˆ baˬ leh le tawˇ keu a ve naˉ chi teˇ hpehꞈ cawˬ hk'e te awˬ to kaꞈ cawˇ la ve ceˇ. Hk'e k'o yawˇ awˬ to hk'e te chehˇ laˬ g'a ve 15 hk'awꞈ gaˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le awˬ leh meuˇ naˉ yawˇ chaw awˬ hpfuhˇ k'oˍ sawˆ baˬ leh tawˇ keu leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aw hpehꞈ leh suh ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chaw k'oˆ ve naˉ, nyi ma le dawˇ haˍ ve, nyi ma hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˍ hpehꞈ ceˇ k'oˆ ma ซึมเศร้า le. Yawˇ awˬ hpfuhˇ k'oˍ hpiꞈ leh tawˇ keu a leh le, yawˇ nyi ma hk'aw ha lehˬ dawˇ sha ve ca maˇ mawˬ ve ceˇ k'oˆ hk'e te dawˇ maˇ jaˇ leh le, awˬ hpfuhˇ k'oˍ tawˇ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ 15 hk'awꞈ g'a chehˇ awˬ ve ceˇ mehˍ. Awˬ leh meuˇ chi teˇ hkui suhˍ ceˇ le dawˇ maˇ jaˇ ve a naˍ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o, ngaˬ hui le cawˇ gaˇ ve law k'o awˬ g'aˇ cawˬ le caˇ tuˬ caˇ yawˇ k'ai le awˬ hpfuhˇ k'oˍ tawˇ keu tawˇ cuˇ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ hkiˇ a mehˍ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ tuˉ k'o maˇ shuˍ daꞈ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, teꞈ chiˉ maˇ k'ai leh awˬ to chehˇ sha leh awˬ to kaꞈ cawˇ e ve kaꞈ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'e maˇ heˆ law le. Awˬ kaˍ awˬ nyu ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ k'ai puiˉ law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le a ma teˇ ceuˬ te kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ neˉ hui awˬ to le maˇ naˬ maˇ gawˬ g'a ve naˉ le chehˇ sha cawˬ sha g'a ve chi teˇ hpaˍ a yiˇ uiˍ jaˇ le. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma awˬ kiˇ awˬ ngaˇ daꞈ ve aꞈ kehˉ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve chi teˇ hpaˍ le a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ le maˇ te htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le. Teˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ dawˇ nyi law k'o, dawˇ miˇ kaꞈ g'aꞈ maˇ miˇ laˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, hehˆ paˍ hk'aw caˇ ve awˬ yanˇ taˍ loꞈ e ve yoˬ. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, kaꞈ lonˉ kaꞈ 17 nyi 18 nyi le hehˆ paˍ hk'aw caˇ pawehˇ lonˉ te tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, kaꞈ lonˉ hpawˇ yaꞈ k'aw kaꞈ laiˉ caˆ hoˆ baˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ kaˍ awˬ nyu ve teˇ caˆ jaw k'ai le, peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ law k'o, suhˉ viˆ viˆ ve pawehˇ lonˉ le มหกรรมไม้ดอกไม้ประดับ k'oˆ ve pawehˇ lonˉ te k'ai peuˬ le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ kaꞈ. Hk'e k'o teˇ pawˆ aˬ ma k'awꞈ loꞈ e tuˬ le k'oˆ k'o le teˇ pawˆ hehˆ paˍ hk'aw caˇ ve k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le kaꞈ lonˉ hpawˇ teˇ caˆ law k'o jaw k'ai g'a k'o jaw k'ai mehˍ le. Awˬ lawn k'o, hehˆ paˍ hk'aw caˇ ve pawehˇ taˍ loꞈ e chehˇ awˬ ve htaꞈ pa taw le teˇ yanˇ law k'o aˬ miˍ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Aˬ miˍ yehˇ ve shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o yehˬ aˬ miˍ toꞈ ve le. Chi hk'awꞈ paˆ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ceˇ hehˉ awˬ meh aiˉ hpawˇ kaꞈ yehˬ aˬ miˍ toꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh le sa taˇ hpawˇ kaꞈ laiˉ pawˆ g'a kaˇ peuˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hehˆ paˍ hk'aw caˇ k'o naˉ hehˆ paˍ chaw liꞈ k'uˉ tuˉ ve k'oˆ ma hpu tuˉ baˬ ve te ve le. Aˬ ma te tuˉ le k'oˆ k'o, awˬ pfuhˍ awˬ pi suh k'ai peuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo le hpu liꞈ k'uˉ teˇ hpaˍ tuˉ feu piˇ ve cawˬ ve k'oˆ ma yawˇ hui yoˬ tcuhˆ yoˬ hk'aˇ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le hehˆ paˍ hk'aw caˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, maˇ cuˇ suhˍ kaꞈ hk'aˆ jaˇ g'aˆ shaˍ a pehˍ le vaꞈ oˉ k'oˍ teˇ hpaˍ teh ve htaꞈ pa taw naˉ. Hk'e k'o awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo le iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ pawˇ jaˇ ve aˬ ma le nawˬ hui shaˍ leh g'uˇ caˇ hpfuhˇ-ehˍ ve ceˇ le. A loˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw k'o, g'uˇ caˇ hpfuhˇ-ehˍ ve awˬ miˬ teˇ hpaˍ kaꞈ te maˇ jaˇ ve k'oˆ ma hk'e te leh, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ leh beuꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, maˇ kaꞈ maˇ kaꞈ maˇ ca yuˬ-e ve ceˇ k'o, maˇ yuˬ hawˇ ve, maˇ ca sawˆ hawˇ ve aˬ ma te le k'oˆ k'o, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve naˉ le, g'aˇ hpfuhˇ kaꞈ maˇ hk'awꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o, nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve ciˇ dawˇ hpawˇ ve chaw ceˇ mehˍ le, ngaˬ hui ca vaꞈ ciˇ maˇ heˆ yoˬ le. G'uˇ caˇ hpfuhˇ-ehˍ ve chi le, g'uˇ caˇ uˍ hpfuhˇ-ehˍ ve teˇ kiˉ lo ve nyiˇ baꞈ g'a ve ceˇ k'oˆ ma awˬ hpfuhˇ ce jaˇ ve le. Hk'e te leh, g'uˇ caˇ diˬ kaꞈ maˇ sawˆ gaˇ-o ve naˉ. Hk'e k'o, hk'e te kuiˇ baˬ-e tcuh ve ceˇ, pawehˇ hpehꞈ kaꞈ awˬ hpfuhˇ tcuhˉ cawˬ ceˇ le, pawehˇ hpehꞈ kaꞈ awˬ bon tcuhˉ g'a k'o naˉ, teˇ kiˉ lo nyiˇ baꞈ g'a tehꞈ tehꞈ k'o yawˇ kaꞈ awˬ mehꞈ maˇ cawˬ k'o naˉ le, ca k'awꞈ sawˆ pfuhˇ-e hpfuhˇ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ le. Hk'e k'o a lo, chi teˇ hkui le ngaˬ hui sa taˇ g'a mawˬ ve awˬ hk'aw lo, g'uˇ caˇ hpfuhˇ-ehˍ ve le, g'uˇ caˇ uˍ hpfuhˇ-ehˍ ve kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ, teˇ kiˉ lo ve nyiˇ baꞈ ceh tiˉ g'a ve tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le ceˇ dawˇ hpawˇ g'uˇ caˇ hpfuhˇ-ehˍ ve, g'uˇ caˇ uˍ hpfuhˇ-ehˍ ve miˬ teˇ hpaˍ muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui ca vaꞈ ciˇ maˇ heˆ awˬ hk'aw lo hpu shuˍ hpu lonˉ hpfuhˇ-ehˍ ve kaꞈ awˬ hpfuhˇ ce ve ceˇ. A lo, รัฐบาล kaꞈ maˇ cawˬ heˆ ve htaꞈ pa taw le, g'a yuˇ hkanˍ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le a ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui mehˆ kuiˬ peuˬ gehˇ heˆ le. Hk'e te leh, รัฐบาล hk'aˬ teˇ moˍ g'a te tuˬ naˍ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ leh sheh k'ai tuˬ naˉ le, yawˇ hui kanˇ paˆ aˉ yaˇ teˇ hinˉ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ-oˬ le. Ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ k'o, haˆ haˆ te leh hk'aˬ hk'e te leh le, g'a caˇ g'a dawˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sheh poˍ piˇ g'a tuˬ chi lehˬ a yiˇ uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, mawꞈ k'aw meuꞈ leh g'uˇ piˍ kuˬ a laˇ k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ maˇ g'a mehˍ le. Hk'e k'o, g'a caˇ g'a dawˬ ve chi kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ le. Maˇ caˇ maˇ hpehꞈ le, chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a yehˇ ve diˇ diˇ yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mawˇ hpfuhˇ jeˬ hpfuhˇ laiˉ ceuˬ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ k'oˆ leh mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ hk'aˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ chaw awˬ puiˉ cawˬ ve mehˍ le. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ a ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ, hpu shi teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ puiˉ g'a te a ve le. Hk'e k'o, mawˇ hpfuhˇ jeˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ a laˇ k'o, yawˇ hui kaꞈ le shaˉ g'awˬ leh maˇ hawˆ la ve yoˬ le. Hk'e k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล zehˬ haˆ haˆ cawˬ leh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ k'ai tuˬ awˬ pon, meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve chi teˇ hpaˍ ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, haˆ haˆ coˇ caˇ leh te laˇ ve law k'o lehˬ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Kanˇ paˆ aˉ yaˇ hiˉ daꞈ chehˇ ve aꞈ kehˉ le, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ haˆ haˆ te k'ai laˇ k'o lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, k'awꞈ nyi sheˍ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shi hpfuhˇ kaꞈ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ poˬ htoˇ g'a taˆ laˇ k'o, hiˉ muiˬ hpaˇ-e gaˬ mawˬ g'a k'awꞈ yaꞈ laˇ k'o, suhˍ muiˬ hpaˇ-e k'awꞈ leuˉ-oˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, shi taˇ kaˬ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve, cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le, shi caˆ le teˇ baꞈ ve awˬ hk'aw lo k'awˇ muiˬ lehˬ gaˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ oˇ htaˇ shi caˆ teˇ baꞈ ve awˇ hinˉ ngaˇ hinˉ ca vuiˬ a ve teˇ moˍ ca hawehˇ leh awˬ laˬ g'a ve ceˇ. A loˍ le, shi taˇ kaˬ te ve chi kaꞈ awˬ mehꞈ mehꞈ jaˇ mehˍ. Le hk'e kaꞈ ngaˬ hui taˍ naˉ leh shi taˇ kaˬ te a dawˇ k'o, awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a shiˍ ve naˉ le, maˇ heˆ law k'o shu laˬ ve le. Taˇ kaˬ te ve awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ shi hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ heˆ ve yoˬ. Teˇ baꞈ ve a suhˍ muiˬ hpaˆ chehˇ a heˆ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ suh hawˉ kuiˬ saiˍ laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh ca chaꞈ nyi ve yoˬ. Kiˉ lu le, suh chi tuˬ ve kiˉ lu teˇ hpaˍ maˇ taˇ htaꞈ maˇ gaˬ ve maˇ law ceˇ. Le 30 kaꞈ hpaˆ ceˇ mehˍ le, kiˉ lu suh chi tuˬ ve kiˉ lu maˇ taˇ htaꞈ maˇ gaˬ ve. Hk'e k'o, neˇ hui ca hawehˇ k'o le, teˇ baꞈ ve kaꞈ nawˬ ve teˇ baꞈ maˇ biˇ awˬ lawn chi hk'e maˇ e, ceh tiˉ luˉ awˬ lawn k'oˆ k'o le, kiˉ lu chi yaꞈ ve naˉ le, oˇ hk'e te ve htaꞈ pa taw le, maˇ htiˇ maˇ cawˇ ve hiˍ caˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui loꞈ e leh hk'awˇ g'aꞈ chaꞈ ve awˬ hk'aw lo le, suh hawˉ kuiˬ saiˍ a laˬ hk'e 30 kaꞈ hpaˆ le, kiˉ lu suh chi tuˬ ve teˇ hpaˍ maˇ taˇ htaꞈ maˇ gaˬ ve ceˇ, maˇ cawˇ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ hk'a dehꞈ nyi le, ca vuiˬ e htaˇ tuˉ k'o, teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ kiˉ lu yuˬ taˆ jaˇ k'o, suh caˆ teˇ baꞈ maˇ biˇ biˇ ve g'a la ve naˉ le. Maˇ heˆ kaꞈ ca k'awꞈ hawehˇ law k'o, teˇ baꞈ ve kaꞈ teˇ baꞈ maˇ luˉ awˬ lawn mehˇ awˬ lawn k'oˆ k'o le, ngaˬ hui ca hawehˇ paˍ teˇ hpaˍ shu ve le. Hk'e k'o, suh hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e awˬ maˇ te cawˇ ve naˉ. Awˬ lawn k'o, chi lehˬ maˇ htiˇ maˇ cawˇ ve hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ ve teˇ yaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Kiˉ lu teˇ hpaˍ yuˬ taˆ yuˬ yaꞈ ve maˇ hawˍ tcuh ve le, yawˇ hui paˉ awˬ mehꞈ tuˬ awˬ pon te ve lehˬ le, maˇ htiˇ maˇ cawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ naˉ, yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ g'aˇ hteꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ law k'oˆ ma, โทรศัพท์ hk'aw ve แอปธนาคาร meh yehˇ a g'a-oˬ k'oˆ ve le, a ma te leh k'oˆ ve le, sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ paˍ chaw teˇ hpaˍ tuˉ k'o sa taˇ maˇ ce k'o shiˍ tuˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ sa taˇ maˇ hpaw haꞈ yuˬ ve htaꞈ pa taw maˇ shiˍ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpu htawnˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve naˉ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล yawˇ hui pawˆ daꞈ leh a, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le hpu htawnˍ awˬ hk'aw lo ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu keu taˍ ve kaꞈ le chaw hk'awˇ teˇ hpaˍ hk'awˇ hk'e ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo yehˇ chehˇ ve แอปธนาคาร teˇ hpaˍ naˉ le, yehˇ chehˇ ve เวอร์ชัน k'oˆ ve naˉ le, teˇ hk'ehꞈ naˉ security daꞈ tuˬ awˬ pon naˉ teˇ hk'ehꞈ tzuhˆ taˆ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e te a ve le k'oˆ k'o le, โทรศัพท์มือถือ iPhone law k'o เวอร์ชัน 14 awˬ hk'oˆ ve maˇ heˆ law k'o, maˇ g'a ve ceˇ, แอปธนาคาร loꞈ e maˇ gaˬ ve naˉ โทรศัพท์ le เวอร์ชัน g'a update ve mehˍ le. Hk'e te leh a, Android teˇ moˍ law k'o le, เวอร์ชัน 10 awˬ hk'oˆ g'a taˆ e tcuh ve ceˇ. Oˇ hk'e te htaˇ e leh, nawˬ hui โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo แอปธนาคาร teˇ hpaˍ yehˇ g'a ve ceˇ. iPhone law k'o le iOS k'oˆ ve le 14 awˬ hk'oˆ ceˇ mehˍ. Android law k'o le 10 awˬ hk'oˆ ceˇ. Samsung, Oppo, Vivo le chi teˇ hpaˍ law k'o Android hpehꞈ ve naˉ 10 awˬ hk'oˆ เวอร์ชัน g'a update ve ceˇ. Hk'e k'o iPhone, iPad law k'o เวอร์ชัน 14 awˬ hk'oˆ htaˇ e leh แอปธนาคาร teˇ hpaˍ le โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo yehˇ g'a ve ceˇ le. Maˇ heˆ ve law k'o, nawˬ hui le เวอร์ชัน chi ve awˬ hk'oˆ maˇ update ve law k'o naˉ le โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo แอปธนาคาร yehˇ maˇ g'a ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ ngaˬ k'oˆ laˇ ve saˍ laꞈ maˇ oˬ, hk'aˬ hk'e te leh k'oˆ ma le chi teˇ ha pa mehˍ โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo hpu baꞈ oˇ daꞈ g'a jaw kaꞈ oˇ maˇ g'a oˬ, แอปธนาคาร kaꞈ yehˇ maˇ g'a oˬ k'oˆ leh teˇ hpaˍ law k'o ธนาคาร awˬ ca caˉ daꞈ e te chehˇ ve ceˇ le. Le na laˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ yoˬ le. Hpehˇ yawˇ vuiˬ gaˇ kaꞈ hpu baꞈ oˇ maˇ g'a oˬ k'oˆ leh le hto laˇ ve le. Hk'e k'o nawˬ hui awˬ kaˍ awˬ nyi maˇ cha mehˍ le. Chi nawˬ hui โทรศัพท์ เวอร์ชัน k'oˆ ve 10 le, Android teˇ moˍ law k'o 10 awˬ hk'oˆ g'a update teh ve naˉ, iPhone teˇ hpaˍ law k'o 14 awˬ hk'oˆ le, hk'aˬ kaꞈ g'a ca update ve le k'oˆ k'o Play Store le, Play Store k'oˆ ve oˇ ve teˇ hk'aˇ g'a ca loꞈ e leh g'a ca update ve mehˍ le. Maˇ update piˇ a law k'o, nawˬ hui โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo แอปธนาคาร teˇ hpaˍ yehˇ maˇ g'a ve chi hk'aˬ htaˆ taˍ laˬ ve le k'oˆ k'o le, chi teˇ ha pa 14 nyi haꞈ daꞈ ve awˬ nyi hk'awꞈ nawˉ taˍ laˬ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o, hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ teˇ hpaˍ chi le, a loˬ le yawˇ hui kaꞈ yawˇ hui ehˍ hk'ehˍ te puiˉ jaˇ k'oˆ ma le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o chi Valentine awˬ nyi naˉ le, biˬ ve naꞈ uˉ te leh haꞈ ve hkawˇ yaw ve ceˇ. Hk'e k'o yawˇ daꞈ yawˇ daꞈ k'ai meuˇ daꞈ laˇ k'o hpu tcuhˉ oˇ laˇ heꞈ k'oˆ k'o le, hpu g'awˬ oˇ piˇ a k'o e, hpu mehˇ ve ceˇ nyi ma e g'a naˍ hpu e k'awꞈ sho le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ lawˬ le. Hk'e k'o hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ hpu teˇ hpaˍ hiˍ caˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon yawˇ hui kaꞈ teˇ hk'aˇ peuˬ teˇ hk'aˇ cawˬ laˬ ve le. Teˇ hk'aˇ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a miˇ a k'o teˇ hk'aˇ k'awꞈ cawˬ laˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ le laˆ jaˇ mehˍ. Teˇ pawˆ k'o k'awꞈ faꞈ ceˇ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, chi hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ ve le nawˬ, อั่งเปา g'a ve hpu g'a ve k'oˆ k'o ลิงก์ teˇ hpaˍ feu laˇ k'o taˇ ca nyiˇ haꞈ yuˬ ceˇ oˇ ve lehˬ ลิงก์ le มิจฉาชีพ mawˇ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ teꞈ teꞈ daˇ le a hk'e le g'a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh le hk'a dehꞈ tawˇ keu a mehˍ le. A hk'e le piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh hk'a dehꞈ tawˇ keu a le. Awˬ ลิงก์ teˇ hpaˍ feu laˬ ve อั่งเปา g'a ve k'oˆ leh chi hk'e โทรศัพท์มือถือ hk'aw maˇ k'oˆ le, Messenger hk'aw te leh kaꞈ Line hpawˇ Facebook hpawˇ loꞈ la ve law k'o taˇ nyiˉ ceˇ mehˍ le. ลิงก์ teˇ hpaˍ yawˇ hui feu laˇ ve taˇ nyiˉ keu ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto la ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo le mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve kaꞈ shaˍ teꞈ teꞈ mehˍ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, กรมทางหลวง hpawˇ te leh le mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ kaꞈ kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo taˍ nyuꞈ daꞈ teˇ hpaˍ teh leh mawˬ htawꞈ kaˇ mvuhˇ hk'awˇ dehˬ le naˆ maˇ naˆ ve teˇ hpaˍ tehˆ nyi ve ceˇ le. Mawˬ htawꞈ kaˇ mvuhˇ hk'awˇ dehˬ chi kaꞈ naˍ maˇ เครื่อง le pa ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o g'a pa ve mehˍ. Maˇ pa ve law k'o mvuhˇ hk'awˇ naˆ hkui naˆ tawˆ e k'ai ve, mvuhˇ hk'awˇ naˆ hkui naˆ tawˆ e k'ai k'o maˇ daꞈ ve awˬ shaˉ awˬ piˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ tawˆ la ve le. Naˍ maˇ maˇ toꞈ peuˬ ve htaꞈ pa taw, maˇ daꞈ ve mvuhˇ haw shaˉ naˆ naꞈ tawˇ naꞈ hkuiꞈ k'awꞈ tawˆ la ve yoˬ. Hk'e k'oˆ ve lehˬ, maˇ daꞈ ve ค่าฝุ่น PM 2.5 hpehꞈ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui le taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ taˍ nyuꞈ daꞈ teh leh le tehˆ chehˇ ve yoˬ. Tehˆ leh awˬ leuˉ k'ai ve law k'o, muiˉ kaꞈ muiˉ leh a yiˇ te tuˬ yoˬ ceˇ. Le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย te a ve hk'a suhˍ naˉ le hk'e k'o, ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le naˍ maˇ hkuiˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ paˆ mehˍ awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, le shu awˬ pon teˇ maˇ heˆ le neˇ hui awˬ to awˬ pon kaꞈ mehˍ le hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˇ lehˬ, po htoˇ taˇ kaꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ cawˬ ehˉ te ve maˇ heˆ le, po htoˇ yuˬ kaꞈ yuˬ g'a jaˇ lawˬ ve awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, กองกำลังผังเมือง hpawˇ ceˇ k'oˆ ma le, naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve yaˇ maˆ suhˍ nuˇ awˬ htaˇ taw na hpeu mehˆ a e hpawˇ yuˬ g'a ve ceˇ. Le yaˇ maˆ suhˍ hk'a peu-eˬ nyiˇ laˬ ngaˇ sehˉ suhˍ yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ. Pawˆ htoˇ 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 le, heh puiˉ hk'awꞈ baˬ lawˬ ceˇ k'oˆ ma a shu mawˇ na kaꞈ maˇ suhˍ le awˬ shehˍ hpaˇ ca maˇ g'a heˆ ceˇ. Htuˉ peu ka sawꞈ 19 ka sawꞈ ceˇ, yaˇ maˆ suhˍ nyiˇ laˬ ngaˇ sehˉ suhˍ yuˬ g'a ve ceˇ k'oˆ ma. Oˬ, le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve chi kaꞈ le k'awꞈ k'awꞈ la awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ awˬ paˇ awˬ taˇ neˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le dawˇ haꞈ tuˬ cawˬ ve g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ taˆ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ law ceˇ. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ teˇ จังหวัด ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ mawˇ hpfuhˇ jiˬ hpfuhˇ taˆ la leh le, g'a ve hpawˇ i leh g'a vuiˬ caˇ ve hpawˇ hk'aˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le caˇ maˇ lawꞈ dawˬ maˇ lawꞈ ve jeˬ cha ve teˇ hpaˍ chi hk'e g'aˇ hteꞈ hpehꞈ maˇ k'ai chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ le a loˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ le hpu shi k'oˆ kaꞈ caˇ ha jaˇ, yehˇ htaˇ k'o yehˇ shaˆ jaˇ, yehˇ kaꞈ yehˇ maˇ pun le. Chi beuꞈ k'oˆ lehˬ hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hpu teˇ hpaˍ ca g'a ve law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ mehˍ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nyi ve awˬ hk'aw lo le ponˬ laˇ htaˇ hk'e le teˇ maˇ heˆ awˬ lawn teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ peꞈ pa k'ai chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ ca g'a g'aꞈ g'a taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ mehˍ. Hk'e k'o yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le po htoˇ tawˇ g'awˬ paoˉ k'ai leh hui kaꞈ cawehˇ maˇ heˆ le. Maˇ pawˆ maw k'o hk'e hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le cawꞈ naˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ ve awˬ caˆ naˍ ve le chi hk'e g'a hpfuhˇ chehˇ ve law k'o น้ำมันสมุนไพร ไก่กระดูกดำ k'oˆ ve cawˬ mehˍ le. Hkuiˍ tcuhˉ naˍ ve laꞈ tcuhˉ naˍ k'awꞈ mehˉ k'aw office syndrome hpehꞈ ve oˉ k'oˍ meuˍ ve le chi teˇ hpaˍ awˬ pon le naˆ tsuhˇ yaˇ น้ำมันสมุนไพร ไก่กระดูกดำ k'oˆ cawˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o ca laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le chi teˇ hkui le ยาดมสมุนไพร kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Naˍ hk'aw hawˉ tuˬ ve le oˉ k'oˍ meuˍ oˉ k'oˍ naˍ oˉ hpu hpeuˆ migraine le laiˉ g'aˇ ngaˬ geh awˬ taˍ gaˬ la ve, Saˍ ma-oˬ, nawˬ ve ยาดม chi le maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ ceˇ. A ma te le k'o, maˇ g'a yehˇ k'o oˉ hpu hpeuˆ ve oˉ k'oˍ guiˬ kaꞈ naˍ ve cawehˇ mehˍ ceˇ, oˉ hpu g'awˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi ve g'a yehˇ-a leh le oˉ hpu kaꞈ maˇ hpeuˆ, oˉ k'oˍ kaꞈ maˇ naˍ, migraine kaꞈ maˇ taˆ k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ ngaˬ geh k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ la ve le. Hk'e k'o cawˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o htoꞈ piˇ-a le. Naˬ hkanˍ ve chaw a shu kaꞈ maˇ naˬ hkanˍ gaˇ le. Naˬ laˇ k'o hk'aˬ ve naˆ tsuhˇ yehˇ k'o hkehˇ-a laˇ k'o le ngaˬ hui kaꞈ haˆ yehˇ gaˇ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le oˉ k'oˍ meuˍ ve migraine hpehꞈ ve le ngaˬ ve naˆ tsuhˇ kaꞈ maˇ mawˬ le chaw te-a kaꞈ le, a shu teˇ g'aˇ yuˬ k'ai laˇ leh le, le oˇ ve kaꞈ naˉ le yehˇ hpehꞈ ve le chaw bawˆ sehˉ tuˬ ve naˉ. A lo ngaˬ kaꞈ chi teˇ hkui le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hk'aw piˇ teˇ g'uˇ suhˍ mui-a leh kanˉ g'a te jaˇ leh le chi k'awꞈ mehˉ k'aw hehˉ hkuiˍ hehˉ beuꞈ te leh le chaw k'awꞈ caˆ naˍ ve chaw oˉ k'oˍ hk'aw diˆ naˍ ve hk'e hpehꞈ laˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o le chi yuˬ leh le k'awꞈ mehˉ k'aw hk'e te bawˆ sehˉ leh yeꞈ piˇ-a le mehˆ kaꞈ ca nyiˉ ve law k'o naˆ tsuhˇ chi yuˬ leh le bawˆ sehˉ leh yeꞈ tcuh piˇ-a k'o le, awˬ caˆ awˬ maˇ naˍ le sha naˍ ve teˇ hpaˍ hkehˇ-aw mehˍ le cawꞈ naˍ ve awˬ ku naˍ ve le chi teˇ hpaˍ hkehˇ-aw mehˍ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ naˍ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve law k'o le naˆ tsuhˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh hto laˇ ve le awˬ bon jaˇ le laiˉ g'aˇ law k'o kaꞈ g'a ga vuiˬ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, ngaˬ le kaˇ kaꞈ hawˉ lehꞈ sheˍ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kaˇ g'awˬ hawˉ lehꞈ a leh, zuhꞈ muiˉ maˇ k'a laˇ le, dawˇ haˍ e laˇ ve, g'awˬ hawˉ lehꞈ sheˍ le hawˉ a leh, g'awˬ hawˉ g'a sheˍ leh, awˬ suhˉ kaꞈ k'awꞈ vuiˬ maˇ g'a heꞈ ve htaꞈ pa taw hpu kaꞈ tcuhˉ maˇ lawꞈ daꞈ heꞈ leh le, a lo g'awˬ dawˇ haˍ laˇ ve le, kaˇ meh nyi ma haˍ jaˇ law k'oˆ ma, g'awˬ hawˉ lehꞈ piˇ a leh le. A lo, chi hk'e kaꞈ k'ai la law mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, bon g'a ga lawˬ laˇ sheˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Ngaˬ kaꞈ nyi ma suhˍ chi hk'e k'ai puiˉ law k'oˆ ma, hk'e kaꞈ maˇ hpehꞈ jaw le. Ngaˬ meh kaˇ g'awˬ hawˉ lehꞈ a leh ngaˬ g'awˬ haꞈ k'aˉ laˇ ve le. Ngaˬ ve kaˇ awˬ lawˉ teˇ hkeh leh le ngaˬ yehˇ chehˇ ve ngaˬ kaꞈ kaˇ kaꞈ maˇ g'a g'aꞈ jaw le. Oˇ htaˇ kaꞈ le, chi teˇ hkeh awˬ lawˉ teˇ hkeh hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ nyi le le, ngaˬ kanˉ te yaˇ g'awˬ k'oꞈ e ve kaˇ chi teˇ hkeh tiˉ yehˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o, g'awˬ hawˉ lehꞈ a leh shu vuiˬ k'ai laˇ leh cawˬ ehˉ nyi ma hk'aw le nyi ma suhˍ tcuhˉ ehˍ k'ai laˇ k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Le chaw chi kaꞈ hk'e k'ai puiˉ a law mehˍ le. Chi kaꞈ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ aˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le, yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e le, yaꞈ puiˉ aˉ kaꞈ suhˉ peuˬ teˇ nyi gaˬ-oˬ le. Hk'e k'o, teˇ haˉ teˇ haˉ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo, choˬ paˉ uˉ pawˆ ve sa taˇ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ, Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ a le, yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ k'awꞈ la-oˬ mehˍ, tawˆ-oˬ mehˍ k'oˆ leh a tcuhˉ hto piˇ a le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ tcuhˉ hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ hk'awꞈ caˇ k'ai-oˬ ve naˉ. Hk'e k'o Facebook paˇ awˬ kaꞈ 1000 awˬ ha g'aˇ hpaˆ taˆ la law, YouTube paˇ awˬ kaꞈ 500 g'aˇ chehˇ a heꞈ law. Hk'e k'o taˆ la leh g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ bon g'a ga lawˬ daꞈ mehˍ le. Mvuhˇmiˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suh le. Hk'e k'o ngaˬ awˬ to kaꞈ a shaꞈ kaꞈ maˇ la laˇ leh teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ le, g'aˇ iˍ g'aˇ nyuˇ a laˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o bon g'a ga lawˬ laˇ le. Awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ leh chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te g'a tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ hk'aˇ kaꞈ loˍ ve yoˬ le. Chiˇ mvuh laˇ ve hkawˇ teˇ loˍ ve maˇ heˆ le. G'aˇ nyuˇ kuiˬ cawˬ ve mawˬ law k'o kaꞈ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ htehꞈ laˇ le. Hk'e k'o, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh bon lawˬ ve kaꞈ, k'awꞈ k'awꞈ la leh bon lawˬ chehˇ-oˬ mehˍ le. Mvuhˇ hpeuꞈ suhˍ naˍ riˍ taˍ ve yoˬ le. Zoom hpawˇ yoˬ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ Zoom loꞈ la maˇ gaˬ teˇ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o โทรศัพท์มือถือ g'a update ve mehˍ le. Maˇ update a k'o yehˇ maˇ g'a ve k'oˆ ma chi teˇ hkui le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Facebook fan page Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ taˍ leh YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand hpawˇ loꞈ la leh กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ คลิปวิดีโอ cuˇ yiˍ piˇ ve teˇ hpaˍ te taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ g'aˇ tcuhˉ piˇ laˇ le. G'uiˬ yaw tuˬ ha lehˬ tuˬ te ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw, maˇ hawˍ ve le nyi k'o nyi leh awˬ g'aˇ kaꞈ maˇ piˇ laˇ law k'oˆ ma. Hk'e k'o คลิป teˇ hpaˍ le cuˇ yiˍ piˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ te tawˆ chehˇ ve chi lehˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a cawˇ e g'a yuˬ tawˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ g'a yehˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Laˇ hu po Laˇ hu ngaˬ cuˇ caˇ leh kanˉ te chehˇ ve htaꞈ pa taw, le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ cuˇ yiˍ piˇ ve คลิปวิดีโอ teˇ hpaˍ te taˆ laˇ k'o le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh g'a ga comment leh awˬ g'aˇ kaꞈ a tcuhˉ piˇ laˇ le. Maˇ heˆ law k'o te tuˬ awˬ g'aˇ peu eˬ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ le. Hk'e k'o TikTok paˇ awˬ kaꞈ te taˆ leh le, ngaˬ Facebook paˇ awˬ YouTube paˇ awˬ kaꞈ cuˇ yiˍ piˇ ve, sa taˇ piˇ ve teˇ hpaˍ คลิปวิดีโอ teˇ nyi le le kaꞈ te taˆ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ kaꞈ taˇ luˇ mehˍ. Laˇ hu po Laˇ hu te ve htaꞈ pa taw, Laˇ hu chawˇ Laˇ hu g'a haꞈ daꞈ leh Laˇ hu chawˇ Laˇ hu awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. K'ai yoˬ mehˍ. K'ai yoˬ mehˍ. Huiˍ jaˇ heˍ laˇ ve comment kaꞈ maˇ g'aw law le, shaˉ hpeuꞈ k'awꞈ g'aw laˇ mehˍ.